Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабинӕ абон нӕ программӕйы. Байхъуыстой уал Скаты Владимиры хӕстӕджытӕм. Дзӕуджыхъӕуы Ленины номыл тӕрхондоны дарддӕр цӕуы хъуыстгонд уголовон хъуыддагимӕ баст ӕмбырд. Абоны хъуыддӕгты тыххӕй ныртӕккӕ радзурдзыстӕм. Тӕхыс ма ӕмӕ нал Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй тагъд ног рейсытӕ байгом кӕндзысты Сочи, Ростов ӕмӕ Краснодармӕ. Битарты Вячеслав фембӕлд авиакомпани «Азимут» разамындимӕ махмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийы бамбӕрстой. Ахуыр кӕнын удӕнцой у ӕви хъизӕмар? Ирон ӕвзаджы ног чингуытӕм ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ хӕссынц аиппытӕ. Сӕ сӕртӕ мыййаг нӕ хойынц, фӕлӕ, дам, хатт цыдӕртӕ нӕ бамбарӕм. Цымӕ цытӕ сты? Куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы ӕрцахстой республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады экономикон ӕдасдзинады ӕмӕ гӕртӕмттӕ исынимӕ тох кӕныны хайады хицауы хӕдивӕджы. Уыцы куыст ын бакодтой федералон ӕдасдзинады службӕйы, стӕй мидхъуыддӕгты министрады хи ӕдасдзинады хайады уӕнгтӕ. Азымджын ӕй кӕнынц егъау гӕртам райсынӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ домдта республикӕйы хъӕуы хицӕуттӕй иуӕй. Администрацийы сӕргълӕууӕг айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта, фӕлӕ Федералон ӕдасдзинады службӕмӕ фӕхабар кодта. Афтӕмӕй гӕртамисӕджы баурӕдтой 6 милуаны ӕмӕ 700 000 сомы йӕхирдыгӕй фӕкӕнынмӕ куыд хъавыд, афтӕ. Слестгӕнӕн разамынды пресс-службӕйы нӕм ӕрбарвыстой официалон хъусынгӕнинаг. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй ныртӕккӕ кусынц азымджынӕн бауромыны мадзал снысан кӕныныл ӕмӕ йын йӕ азым бацамоныныл. Дарддӕр цӕуынц слестгӕнӕн, стӕй оперативон сгарӕн куыстытӕ. Хъуамӕ сбӕрӕг уа, пъӕлицӕйы ахст булкъон ма ахӕм фыдракӕндтӕм исты бар дары ӕви нӕ, уый. Уголовон хъуыддаг раиртасыныл дарддӕр кусынц. Скаты Владимир уголовон хъуыддаджы фӕдыл абон тӕрхондоны уыд ӕмбырд. Раздӕр ма куыд фӕбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй радон ӕркӕстытӕ ныр цӕудзысты гом хуызы. Абон сфидар кодтой азымы дарӕг ӕвдисӕнты иртасыны фӕтк. Райдыдтой хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны фӕрсын. Дзуапп лӕвӕрдта Скаты Владимиры идӕдз бинойнаг Земфирӕ ӕмӕ йӕ хо Демыраты Иринӕйы. Дзырдтой, хъуыддаг куыд райдыдта ӕмӕ цӕмӕй фӕци, уый тыххӕй. Фӕткмӕ гӕсгӕ дарддӕр тӕрхонгӕнӕг фӕрсдзӕн ӕвдисӕнты, стӕй та азымджынты. Сӕ иу абон тӕрхонгӕнӕг Ачеты Олегмӕ балӕвӕрдта курдиат, цӕмӕй йын йӕ ног адвокаты сфидар кӕной. Раздӕр йӕ фарс хӕцыд Джиоты мыггаджы минӕвар, ныр йӕ бӕсты уыдзӕн Цӕллагтӕй. Радон ӕркасты фӕстӕ ахӕм хъӕппӕрис бахаста иннӕ азымджын Ситохаты Сослан дӕр. Уый фӕдыл тӕрхонгӕнӕг нырма уынаффӕ нӕ рахаста. Цыкаты бинонты адвокат Сихъоты Анжеликӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уыдон дӕр цӕттӕ кӕнынц сӕхи курдиат. Раргом ӕй кӕндзысты иннӕ ӕмбырды, уыдзӕн дыууын фӕндзӕм февралы 12 сахатыл. Мы будем заявлять ходатайство о том, чтобы к материалам этого дела не то что были приобщены, а чтобы были истребованы для ознакомления материалы дела по обвинению Букулова Марата в преступлении, которое он совершил в отношении Плиева. Это нужно для того, чтобы обнажились те, ну, как бы очень грубые фальсификации, которые были совершены в процессе. Но в процессе предварительного расследования наши просьбы и ходатайства о том, чтобы этим обстоятельствам была дана надлежащая оценка, не были удовлетворены. Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй хӕстӕгдӕр фидӕны байгом уыдзысты ног рейсытӕ Сочи, Ростов ӕмӕ Краснодармӕ. Уый фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ныхас кодта авиакомпани «Азимут»-ы директоры советы сӕрдар Павел Удодимӕ. Рагагъоммӕйы ныхас ӕмбырды архайджытӕ бакодтой Сочийы инвестицион форумы фӕлгӕты. Фембӕлды ма архайдта авиакомпанийы ӕххӕстгӕнӕг директор Эдуард Теплицкий. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕфон фӕндӕгты хызты райрӕзтимӕ фылдӕр кӕндзысты туризм ӕмӕ бизнесы. бизнесы авналӕнтӕ дӕр. Йӕ хъуыдыйы ис тагъд рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕу Уӕрӕсейы бирӕ регионтимӕ бабӕттын. Ӕппӕты хъӕугӕдӕр балцвӕдтӕ сты Сочи, Ростов, Новосибирск, Сургут, Симферополь, Казань, Саратов, Самара, Уфа ӕмӕ Тюмень. Цӕгат Ирыстон йӕ бюджетӕй радих кодта 12 милуан сомы ног балцвӕдтӕ байгом кӕныны тыххӕй. Сӕ фыццаг сты Ростовмӕ рейсытӕ. Уыцы фӕрӕзты руаджы авиабилетты аргъ адӕмӕн уыдзӕн асламдӕр. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, компани «Азимут» Уӕрӕсейы хуссары ног авиаласӕг кӕй у. Сарӕзтой йӕ Ростовы аэропорт Платовы бындурыл. Компанийы пайда кӕнынц уӕрӕсейаг хӕдтӕхджытӕ Сухой Суперджет сӕдӕтӕй. Ӕвзӕр низыл фӕтых уӕвӕн ис, ныридӕгӕн ӕй дзӕбӕх кӕнынц. Уӕлдайдӕр рагацау куы базонай низы хатт, уӕд. Цӕгат Ирыстоны ацы ранмӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Ӕрӕджы онкологон диспансер сифтонг кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Се руаджы низы ныхмӕ тох фӕахадгӕдӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Ацы кадртӕ гистологон лабораторийы систам. Куыст дзы иу минут дӕр нӕ лӕууы. Хайад у диспансеры сӕйрагдӕр. Нырыккон медицинӕйы низы хатт рак, зӕгъгӕ, ӕвӕрын уый стыр рӕдыд у. Алы хатт иухуызон нӕ вӕййы, хицӕндзинӕдтимӕ. Онкодиспансеры лаборатори хӕрзӕрӕджы фӕзынд. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй ифтонггонд у. Ныридӕгӕн дзӕбӕхгӕнӕндон кусы ног уавӕрты. Мы на данном этапе уже... Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ рынчынты ӕндӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм не рвитӕм. Нӕ куысты хӕрзхъӕддзинад бӕрзонд у, арӕх нӕм вӕййы иртӕстытӕ. Стӕм Блохины номыл онкологон институты бӕрны. Нӕ куысты махыл тынг стыр хӕс ӕвӕрд ис. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уӕм уӕлдай къӕрцхъусдӕр. Хирургийы хайады дӕр ис ивддзинӕдтӕ, зӕгъӕм, операцитӕгӕнӕн ног стъол, анестезиологи ӕмӕ эндоскопон кусӕнгӕрзтӕ, стӕй ӕндӕртӕ. Ныртӕккӕ процедурӕйы рӕстӕг дохтыр эндоскопы лыстӕг окулярмӕ нӕ кӕсы, фӕлӕ сӕрмагонд экранмӕ. Уый руаджы йӕ бон у низ рагацау базонын. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзынд рентген-хирургон кусӕнгарз дӕр. Йӕ фӕрцы рынчынтӕн дзӕбӕх кӕнынц сӕ дадзинтӕ. Он может измерять скорость кровотока. Нырыккон кусӕнгӕрзты руаджы нӕ авналӕнтӕ фӕпарахатдӕр сты. Сӕрмагонд операцион стъол. Рентген-аппарат ам алырдыгӕй дӕр саразӕн ис. Раздӕр та-иу нӕ рынчыны райс-байс кӕнын хъуыд. Ныр нӕ ног кусӕнгарз кӕцырдӕм нӕ бахъӕуа, уыцырдӕм нӕ бон азилын у. Балхӕдтой ма ног УЗИ-аппарат. Ныртӕккӕ рынчынтӕ рады лӕууын нал хъӕуы. Бон ӕм фенынц 40 адӕймаджы. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ низыхӕттытӕ сбӕлвырд кӕнынц бӕстондӕрӕй. Ӕппӕты нырыккондӕр ультразӕлты системӕ у, йӕ руаджы скӕнӕм бӕлвырддӕр хатдзӕгтӕ, иртасӕм зӕрдӕйы, риуы, тъӕнгты, рӕзынджыты ӕмӕ эндокринон системӕйы низтӕ. Ног япойнаг аппарат улӕфӕнты низтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн ӕппӕты нырыккондӕр у, диагноз ӕвӕры иттӕг бӕлвырдӕй, у ӕнцон архайд ӕмӕ бирӕвӕрсыг. В чем фишка? Вот именно Цӕмӕй диссаг у зӕгъут, йӕ хӕцӕн ӕмӕ йӕ сӕйраг кусӕг хайы хсӕн ис зилгӕ гарз. Зӕгъӕм, улӕфӕн фӕндӕгты сӕрмӕ иу ранӕй иннӕ ранмӕ тынг ӕнцонӕй цӕуы. Дӕхи рауай-бауай кӕнын нал хъӕуы, тынг ӕнцон архайд у. Ныридӕгӕн диспансеры ӕвзӕр низы тыххӕй зын операцитӕ кӕныны фадат ис. Инновации нашего отделения. Нӕ хайады ныртӕккӕ мах кӕнӕм ахӕм операцитӕ ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг нӕ бон у цалдӕр низимӕ тох кӕнын. Иу рынчыныл уыцы-иу рӕстӕг фӕкусынц хирургтӕ, гинекологтӕ, урологтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй онкологон диспансермӕ уӕлдай ӕргом раздӕхтой. Уый куыстыл хорзырдӕм фӕбӕрӕг. Суанг ма специалисттӕн дӕр сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр. Дохтыртӕн дӕр уый сӕйрагдӕр у, зӕгъынц рынчындоны разамонджытӕ. Ног кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ лабораторийы руаджы медицинон ахуыргӕнӕндӕтты студентты разӕнгард кӕнынц куысты мидӕг. Это внимание в итоге оказывается... Ӕстӕсӕм азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рынчынтӕй чи амард, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр. Афӕдзы мгъуыдмӕ ӕвзӕр низ кӕмӕ сбӕрӕг кодтам, уыдонӕн сӕ фылдӕр фӕхуыздӕр сты. Фондз азы размӕ хыгъды чи слӕууыд, уыдонӕн сӕ фылдӕр фӕдзӕбӕхдӕр сты. Уый нырыккон кусӕнгӕрзтӕй кӕй пайда кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ. Рынчындоныл тынг зын хӕс ӕвӕрд ис, дохтыртӕ куыстӕн сӕ хъару не вгъау кӕнынц. Афтӕ, дам, хъуамӕ уа. Онкологон диспансеры специалисттӕ архайынц, цӕмӕй рынчынтӕ дохтыртыл баууӕндой ӕмӕ сӕ ӕндӕр рынчындонмӕ ацӕуын ма фӕнда. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы ӕххуысӕй цалдӕр азы размӕ нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн мыхуыры рауагътой ирон ӕвзаджы ног чингуытӕ. Конд сты, ирон ӕвзаг чи зоны, канд уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ма йыл чи нӕ дзуры, уыдонӕн дӕр. Ног чингуыты руаджы фӕуӕрӕхдӕр хъуамӕ уой ахуырады гӕнӕнтӕ, фӕлӕ чингуытӕм иуӕй-иу ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ райдыдтой фиппаинӕгтӕ хӕссын. Цы сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Нӕкуысаты Иринӕ йӕ урокты архайы сабиты мадӕлон ӕвзагмӕ разӕнгард кӕныныл, ӕмӕ йын уыцы хъуыддаг ӕнӕмӕнг ӕнтысы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй чингуытӕ уымӕн стыр ӕххуыс сты, уымӕн ӕмӕ арӕзт сты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Иринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ног чингуыты фӕзындимӕ ахуыргӕнджыты гӕнӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты, фӕлӕ мыхуыргонд ӕрмӕджытӕм фиппаинӕгтӕ дӕр разынд. Чингуытӕ арӕзт сты федералон стандартты домӕнтӕм гӕсгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис дзы бирӕ ӕрмӕг, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райсой зонындзинӕдтӕ. Грамматикон ӕгъдауӕй дӕр дзы мӕнӕ универсалон ахуырадон архӕйдтӕ чи сты, уыдон хынцгӕйӕ арӕзт сты фӕлтӕрӕнтӕ иууылдӕр. Ома иу куысты хуыз ивы иннӕ куысты хуыз. Сывӕллон нӕ фӕллайы, ахуыргӕнӕгӕн йӕ гӕнӕнтӕ сты бирӕ парахатдӕр. Ӕвӕццӕгӕн фехъусӕн ис афтӕ ныййарджытӕ кӕмдӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы егъау тексттӕ дзы кӕй ис, уый. Скъоладзаутӕн ног чингуытӕм гӕсгӕ ахуыргӕнгӕйӕ хатгай зындзинӕдтӕ ӕййафынц, кӕмдӕр тексттӕ егъау сты, кӕм та ног дзырдтӕ зын ӕмбарын. Кӕд сын скъолайы ахуыргӕнӕджы бон баххуыс кӕнын у, уӕд хӕдзармӕ куыст кӕныны рӕстӕг ахуырдзаутӕ сӕ хъуырмӕ свӕййынц. Мӕ чызг ахуыр кӕны стӕсӕм скъолайы, мӕнӕ ацы скъола ахуыр кӕны. Мӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕны зӕрдиагӕй. Вӕййы дзы тынг зын ныхӕстӕ, кӕцытӕ мӕхӕдӕг дӕр никуы фехъуыстон, мӕн мӕ бон дӕр баххуыс кӕнын нӕ вӕййы, хӕдзармӕ куыст скӕнын. Хорз уаид, ӕмӕ нӕ чингуыты ӕрмӕг гыццыл куы фӕкъаддӕр кӕниккой, мӕнӕ сывӕллӕттӕн гыццыл ӕнцондӕр ахуыр кӕнын куы уаид ирон ӕвзаг, уӕд. Ирон ӕвзаджы чингуытыл ногӕй бакусынӕн нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд экспертон къамис. Йӕ уӕнгтӕ сты нӕ республикӕйы ирон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, стӕй ма ахуыргӕнджыты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн институты ирон кафедрӕйы кусджытӕ. Уыдон чингуыты ӕрмӕджытӕм лӕмбынӕгӕй ӕркастысты, алы текст ӕмӕ фӕлтӕрӕнимӕ дӕр бакуыстой. Сӕ авторты разыдзинадӕй хъӕугӕ ивддзинӕдтӕ бахастой ӕрмӕджытӕм. Абоны бон чингуытӕ ацыдысты куыд педагогон экспертизӕ, афтӕ наукон экспертизӕ. Автортӕ, эксперттӕ цы фиппаинӕгтӕ рахастой, уыдонмӕ гӕсгӕ кусынц чингуытыл. Ныр иннӕ къӕпхӕн та уыдзӕнис, чингуытӕн хъуамӕ ацӕуой ӕхсӕнадон экспертизӕ. Ӕхсӕнадон экспертизӕ ма хаст ӕрцӕуын чингуытӕ ӕрмӕст педагогон ӕмӕ наукон экспертизӕ куы ацӕуой ӕмӕ фиппаинӕгтӕ куы нал уа эксперттӕм, уӕд. Уӕвгӕ ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фиппаинӕгтӕ методикон ӕгъдауӕй се ппӕт бынтон раст не сты. Чингуыты сӕ куы нӕ спайда кӕной, уӕд бирӕ ӕцӕг ирон дзырдтӕн сӕ адзал ӕрцӕудзӕн. Нӕ адӕм, хъыгагӕн, ныр фылдӕр ирон-уырыссаг ӕвзагыл дзурынц. Ӕмӕ ас адӕм дӕр, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ ӕцӕг бындурон ирон дзырдтӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ уыцы дзырдтӕ хъуамӕ мах райгас кӕнӕм, хъуамӕ сӕ ног фӕлтӕртӕм раттӕм, цӕмӕй ӕцӕг ирон ӕвзагыл, сыгъдӕг ирон ӕвзагыл дзурой. Чи зоны, ӕмӕ ныййарджыты дӕр бахъӕудзӕн уыцы ног дзырдтӕ ӕмӕ уыцы ног хабӕрттӕ базонын. Сӕ афоны кӕй нӕ базыдтой, уыдон. Ныртӕккӕ къамисы куыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Автортӕ ӕмбӕлгӕ ивддзинӕдтӕ куы бахӕссой, уӕд чингуытӕн сараздзысты ӕхсӕнадон экспертизӕ. Ома сӕ министрады сайты равӕрдзысты ӕмӕ сӕм алкӕй бон дӕр уыдзӕн ӕркӕсын ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Сентябрмӕ хъуамӕ чингуытӕ ӕмбӕлгӕ ивддзинӕдтимӕ мыхуыры рацӕуой, стӕй сӕ уый фӕстӕ та скъолатӕм арвитдзысты. Брытъиаты Феликс, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Райсом изӕр аст сахатыл нӕ телеканал равдисдзӕн Кучиты Юрийы тыххӕй документалон киноныв. Фыццаг хатт Цӕгатаг полюс чи басаста, нӕ уыцы хъуыстгонд ӕмзӕххоны тыххӕй цард равдисыныл куыстам дзӕвгар рӕстӕг. Августы йӕ райгуырды бонӕй рацӕудзӕн 100 азы. Кинонывыл нӕ телекомпанийы сфӕлдыстадон къорд кусын райдыдта афӕдзы рдӕджы размӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ араст сты суанг дард Мурманскмӕ дӕр. Кучиты Юрий кӕм куыста, уыцы горӕтмӕ. Уыдысты Санкт-Петербурджы дӕр. Уым та не мзӕххон цӕргӕ кодта. Уӕдӕ а-дунемӕ цы чысыл ирон хӕххон хъӕуы райгуырд, уый дӕр бабӕрӕг кодтам. Уыдыстӕм Тибы. Нӕ кинонывы спайда кодтам, ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы кадртӕй. Ныронг рухс чи нӕ федта, ахӕмтӕй. Кучиты Юрийӕн йӕхи интервьютӕй дӕр спайда кодтам. Ӕцӕг амондджын уыдысты дыууӕ боны размӕ уал киноныв нӕ телекомпанийы стыр студийы кӕмӕн равдыстам, уыдон. Ӕрбацыдысты нӕм кинойы дӕснытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, кӕстӕр фӕлтӕр. Алчидӕр сӕ загъта йӕ хъуыдытӕ, удӕгасӕй дзыхӕй-дзыхмӕ кӕй кой айхъуыст, уый тыххӕй. Табуафси, уӕдӕ райсом уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм изӕры аст сахатыл уӕ телевизорты цур. Кучиты Юрийы тыххӕй диссаджы киноныв фендзыстут уӕхи цӕстӕй. Алагиры скъоладзаутӕн абон равдыстой фӕндзай ӕстӕм ӕфсады техникӕ. Мадзал сарӕзтой Алагиры районы партийы Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады секретарь ӕмӕ бынӕттон администрацийы хъӕппӕрисӕй. Уазджытӕн радзырдтой ӕфсӕддон техникӕйы тыххӕй, сӕ арӕхстдзинад равдыстой пъӕлицӕйы сӕрмагонд къордты кусджытӕ ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма уазджытӕ саходынӕн бар уыд быдырон уавӕрты конд хӕринӕгтӕй. Ахӕм мадзал Алагиры сарӕзтой ӕртыккаг хатт. Фӕткмӕ гӕсгӕ йӕ саразынц Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы боны агъоммӕ. Абон ам стадионы сӕмбырд сты Алагиры цӕрджытӕ. Ацы бӕрӕгбон сын скодта иугонд парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Алагиры администраци. Сӕмбырд сты скъоладзаутӕ, хистӕртӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты та бӕрӕгбоны агъоммӕ сарӕзтой хъӕлдзӕг мадзал. Студенттӕ ӕрбахуыдтой нӕ горӕты цалдӕр скъолайы минӕвӕртты. Амидигӕнджытӕ сарӕзтой цалдӕр тематикон фӕзуаты, ӕрхъуыды кодтой спортивон ерыстӕ, конкурстӕ. Сарӕзтой ма быдырон хӕрӕндон. Кадджын мадзал райдыдта чысыл лекцийӕ. Фӕсивӕдӕн радзырдтой ацы боны ахадындзинады тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕрхъуыды кодтой хъӕбатырты ӕнусон сгуыхтыты цаутӕ. Мадзаларазджыты хсӕн фӕсивӕдон клуб «Боевое братство», зӕгъгӕ, сӕ фӕрцы уазджытӕ ӕмӕ архайджытӕ базонгӕ сты ӕфсӕддон равдысты экспонаттимӕ. Аразджытӕ ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахӕм мадзал у ахадгӕ. Абон сбӕрӕг кодтам ацы бӕрӕгбон тыххӕн, цӕмӕн нӕ фӕсивӕд ма рох кӕной, нӕ фыдӕлтӕ сӕ туг куыд калдтой, уый тыххӕн. Мӕ абон скодтам полигон. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, нӕниз ут, нӕ маст ут, амондджын ут, лӕгдзинад ӕвдисын кӕнут. Рауагъдад Иры сфӕлдыстадон изӕр арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты чингуытӕ кӕсджытӕ ӕмӕ сӕ автортӕ. Уазджытӕн скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕвзагыл. Уый фӕстӕ автортӕ мадзалы архайджыты размӕ рахастой 2018 азы фыст чингуытӕ. Фембӕлды рауад цымыдисаг ныхас. Чингуытӕ кӕсджытӕ рауагъдады кусджытӕм радтой алыхуызон фӕрстытӕ, радзырдтой сын сӕ хъӕппӕристы тыххӕй дӕр. Рауагъдады разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм сфӕлдыстадон изӕртӕ фӕнд кӕнынц ӕртӕ мӕйы иу хатт аразын. Бирӕ адӕм ӕвдисӕн уыдысты рӕсугъд бӕрӕгбонӕн, рӕсугъд хабарӕн. Республикӕйы чиныгуадзӕн рауагъдад Ир ӕрбамбырд кодта йӕ хӕлӕртты. Рауагъдадӕн ис бирӕ традицитӕ, рауагъдадӕн ис бирӕ автортӕ, бирӕ хӕлӕрттӕ, куыд загътон, афтӕмӕй. Ӕрӕджы сбӕрӕг кодта йӕ 95 азы юбилей рауагъдад, кадджын уавӕрты нырма бӕрӕггонд цӕудзӕн уыцы юбилей, фӕлӕ уал райдыдтам сфӕлдыстадон ахӕм фембӕлдтытӕ, сфӕлдыстадон изӕртӕ аразын. Рауагъдады Ир ӕй мӕнӕ нуртӕкки рӕстӕги ци мадзӕлттӕ ес ӕвзаг багъӕуай кӕнунмӕ, ӕвзаг рапарахат кӕнунмӕ, ӕвзаги ирӕзтӕн, хе уоти мадзӕлттӕй тӕккӕ ахсгиагдӕртӕй еу ӕй. Куд финсгути Цӕдеси косӕг, уотӕ зӕгъун, арфӕ син кӕнун финсгути Цӕдеси номӕй. Нӕ куст ӕй рауагъдадӕ Ири хӕццӕ еумӕ баст. Рахизфарсы районы скъоладзаутӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕфсады службӕмӕ. Сбӕрӕг кодтой, ӕппӕты арӕхстджындӕр сӕ чи у, уый. Бацархайдтой спорты ӕфсӕддон уӕлӕмхасӕн хуызӕй ерысты. Цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ сын дзы уыд, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕхсын, хӕцӕнгарз бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ райхалын ӕмӕ йӕ сӕмбырд кӕнын. Спорты ӕфсӕддон уӕлӕмхасӕн хуызӕй ерысты ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ не сты. Ацы хатт сӕ тыхтӕ ӕвзарынц Рахизфарсы районы скъоладзаутӕ. Ерысты ӕдӕппӕтӕй ис фондз къӕпхӕны. Алкӕцыйы дӕр дзы архайджытӕ рамбулынц баллтӕ. Ӕрыгӕттӕй бирӕтӕ фыццаг хатт нӕ архайынц ацы ерысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын хорз фадат фӕзыны, цы уарзынц ӕмӕ пайда цы у, уый баиу кӕнынӕн. Республикӕйы республикӕйы дӕр Октябрьский уыди соревнованитӕ, фарон дӕр, ӕндӕр аз дӕр, Алагиры дӕр уыди соревнованитӕ. Дыстам дзы на строевой подготовка, автоматы сборка, разборка. Уым дӕр нӕ скъола бынӕттӕ райста. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ерысты хӕслӕвӕрдтӕ иууылдӕр баст сты хъару ӕмӕ тых сбӕрӕг кӕнынимӕ, зӕгъӕм, згъорын ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕхсын. Фӕлӕ уӕддӕр уӕлдай бӕстон ӕргом архайджытӕ здахынц ӕндӕр хӕслӕвӕрдмӕ, автомат райхалын ӕмӕ йӕ рӕстӕгмӕ сӕмбырд кӕнынмӕ. Ӕрмӕст арӕхстдзинад дзы нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма цӕрдӕг фезмӕлд дӕр. Ерыстӕ сарӕзтой ДОСААФ-ы регионалон хайад ӕмӕ Рахизфарсы районы администраци. Чемпионаты бацархайынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 36 скъоладзауы. Адих сӕ кодтой 12 къордыл. Алкӕцыйы дӕр дзы фӕйнӕ ӕртӕ адӕймаджы. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ скъоладзауты ӕфсадмӕ рагацау цӕттӕ кӕнын райдайын фӕхъӕуы, уӕд сын службӕйы ӕнцондӕр уыдзӕн. Амӕй ахсджиагдӕр мадзал ссарынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕй, стӕй никуы уыдзӕнис. Ӕппӕты фыццаг ӕй алчидӕр райсӕд уымӕй кӕм цӕрӕм, уый, алчидӕр ӕй хъуыды кӕнӕд, стӕй цӕрӕм Уӕрӕсейы. Ирон адӕмӕн рагӕй незаманӕй абонмӕ уыди фӕтк ӕфсад дарын. Ӕмӕ ныр дӕр хъуамӕ афтӕ уа, ӕмӕ нын ис иу ӕфсад, Уӕрӕсейы ӕфсад. Хордӕм фӕсивӕды цӕттӕ кӕнынц мӕнӕ ацы адӕм. Ацы ерыстӕ арӕзт фӕцӕуынц ӕрвылаз. Бацархайыны фадат дзы ис, кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕрмӕст сыл 30 азӕй фылдӕр хъуамӕ ма цӕуа. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй архайджыты бӕрц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны ацыд шахмӕттӕй турнир. Архайдтой дзы 17 азон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ. Ерыстӕм ӕрбахуыдтой 16 скъолайы. Уый фаронимӕ абаргӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. Алы командӕйы дӕр уыдис авд адӕймаджы. Турниры хатдзӕгтӕ скӕндзысты райсом, дыууын ӕртыккӕгӕм февралы. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ скъолаты шахмӕтты урок ис ӕнӕмӕнг ахуырадон предметты хсӕн. Уӕвгӕ ма дарддӕр ахӕм ерыстӕ арӕзт цӕудзысты нӕ республикӕйы районты дӕр. Ныййарджытӕ фыццаджыдӕр аргъ кӕнынц мах турнирӕн дӕр ӕмӕ ӕрбакодтой сӕ сывӕллӕтты. Ацы рӕсугъд турнир у, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр архайынц сӕрызондӕй ӕмӕ уынджы распас кӕныны бӕсты мӕнӕ архайынц махмӕ ацы шахматты къорд нӕм ис махмӕ дӕр ӕмӕ у лӕвар бирӕ адӕм дзы цӕуы, бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ махуӕттӕ дӕр сты, фӕлӕ ма сӕ хъарутӕ абардзысты ӕндӕр скъолайы уазджытимӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.